Hello, i dam kim tek hiam? Tuni in ah hun siam mate, natna satna tampi tak le buaina, lungkhamna, sinkhamna tampi takte kawmkal ah Pasian in ah eite thupha hong pia in ah, cidam ludamna hong pia in, tuni Lai Siangtho tangthu gen theihna ahi zongin ah, ama min phatna nei thei ding hun pha hong pia i biak Topa Pasian tungah lungdam ko masa hang. Amen. Tuni in ah tangthu i gen ma in Pasian min phatna maw, Pasian in ah vanglian in ah hih theih loh khat zong nei lo hi cih Pasian min phatna nei khawm masa ni. My God is so great, so strong and so mighty. There's nothing my God cannot do for you. My God is so great, so strong and so mighty. There's nothing my God cannot do for you. The mountains are His, the rivers are His, the stars are His, anyone His. My God is so great, so strong and so mighty. There's nothing my God cannot do for you. I Topa lian hi, vanglian tahak hi, ama semsuah lo ding om lo hi. Nang ding. I Topa lian hi, vanglian tahak hi, ama semsuah lo ding om lo hi. Nang ding. Mualte a bawl hi, gunte a bawl hi, aksite ama gun mah hi. I Topa lian hi, vanglian tahak hi, ama semsuah lo ding om lo hi. Pasian min phatna i neih khit ciangin ah, tuni i kamlon ngah ding Johan a lian 11 a neu 5, Ruth Dim, nang nong sim dia. John 11 verse 5. Jesus loved Martha and her sister and Lazarus. Amen. Ken Zolai in sim ning maw. Johan a lian 11 a neu 5, Jesu in Martha te unau le Lazarus it mahmah hi. I Lai Siangtho simna tungtawn in i tan kim ciat ding Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen. Amen. Amen. Tuna tangthu i gen ma in ah question khat, dotna khat hong dong masa ning ei. No tua le maw, mi khawng dah lua in ah maw, mi khawng a sih ciang e kap kauh kauh cih dan khawng na mu ngei uh hia? Mu ngei maw? Tuni zong maw, ken tangthu khat hong gen ding, mi khat si in ah maw, dah lua in ah maw, mite kap ngaungau. Ahi hang a tawpna uh amau nuam ci, taka nuam ci, bang hang ai tam maw? Ken tua tangthu hong gen ding maw. Khatvei lai in ah Bethany khua ah unau thum om hi. Na ciamteh vo maw, Bethany den ciang dong ding bang khua ci ka le? Bethany. Bethany khua ah unau thum om. Unau thum om in ah, a u pen Lazarus, Martha tawh Mary tawh amau thum, unau thum om maw. Tua unau thumte pen Topa Jesu tawh amau ki-it mahmah in ah, Topa Jesu zong a inn khawng a hawh zel in, amau unau thum pen Topa Jesu tawh ki-it mahmah hi. Tua le khatvei Lazarus pen a cina, nong na ci uh na ngei a? Cina le nop lo mate. Lazarus zong a ci hong na in ah maw. Tua le Mary le Martha in a sanggampa Lazarus pen a cina ciangah amau a lu khawng, "Aw, Lazarus, dam mengmeng o," ci. Amau zatui khawng pia in ah, tua ciangah hoih taka bawl in, tui khawng a duh ciang tui na duh hia? Ci, hoih taka bawl. Ahi hang tua Lazarus pen dam thei vet lo. Tua le Mary le Martha in ah, "Topa Jesu koi tengah om ai tam, Topa Jesu samsak ni," ci-in amau mi khat sam in ah, Topa Jesu kiangah a pai dingah sawl. Topa Jesu kiangah va pai in ah, tua ciangah tua a sawlpa uh pen Topa Jesu kiang a tun ciangah, "Na it mahmah pa pen tu laitakin ah cina hi," ci-in ah amau a gen uh ciangah, a gen ciangah Topa Jesu in, "Lunghimawh kei o, bangmah ci kenteh," ci. Mah pai pah lo. Tua tengah ni nih bang tam lai. Tua le Mary le Martha te pen amau lungkham lua maw. Lazarus pen dam cih thadah a hong na semsem in ah hong si. Hong sih ciangah amau, "Aw, i sanggampa si ta," ci, amau kap ziahziah, kap ziahziah in ah dah lua. Tua ciang amah kivui ta, han ah kivui ta, misite han ah kivui hi ven maw. Han ah kivui ta. Tua le Topa Jesu le a nungzuite pen Mary le Martha te kiangah hong pai ding ci. Ina hong pai ta. Hong pai ciang uh a Mary le Martha ina Topa Jesu a muh uh ciang a, Topa, nang hong pai hak lua ci ei, nang om hi lecin maw, ka sanggampa uh Lazarus si vet lo ding hi ven ci amau ci kap ziahziah e. Tua a kap ciang a Topa Jesu ina Mary le Martha te kiangah maw, dah kei vo, um vo, na up uh leh vangliatna mu ding hi uh teh ci. Tua ciang a Topa Jesu le Mary le Martha te tawh Jerusalem panin ah Mary le Martha te a hehnem ding zong mi tampi tak hong pai e. Tuate zong a ina kap ziahziah ina om ciang a Topa Jesu in tua leh tuna Lazarus han koi tengah om a ci. Mary te na Martha tawh amah, ha Topa, Lazarus pen maw, a kivui zawh ni li bang pha ta, amah uih ta ding. Misite pen maw amau uih ta e, namsia ta e, muat ding. Amah uih lo ta ding hi ven. Lazarus pen a kivui zawh ni li bang pha ta, uih lo ta inteh. Tua leh Topa Jesu in ah, Lazarus han koi tengah om hiam ci amau zong, aw ci Topa Jesu tawh Mary le Martha te tawh a lawmte tawh han ah hong pai. Lazarus han ah hong pai ta. Lazarus han a tun ciang a tua lai-a misite pen amau suang kawhawmpi dan khawng amau bawl in ah, tua a sungah misite pen koih in ah, a kongkhak pen amau suang tumpi a gol mahmah tawh khak e. Tua khak in ah, tua leh Mary le Martha te a han ah Topa Jesu a tun ciang a, Topa Jesu in ah Lazarus i a han kongpi tua a suang pen nilkhia vo, hongkhia vo a cih ciang a mite in ah tua a han a suangpi pen amau nilkhia, hongkhia maw. Tua hongkhia in ah, tua ciang a Topa Jesu in ah, Lazarus aw, hong pusuak in ci. Tua a ciah leh mite pen, oh, bang ci tam maw, Topa Jesu in ah pusuak o a cih pen, a ci ci leng ci. Mite in ah pen lamdang, bang ai tam maw, bang piang tam maw ci hong ngei ngai. Tua Topa Jesu in hong pusuak o a cih leh, hia puan kang silhsa, hia Lazarus pen, ho ci a mai uh a hi dan a hong ding zeuzau e. Lamdang na sa uh dia no, misi khat hi dan a hong tho ding a hong ding leh, ha, mite in zong lamdang sa lua. Tua ciang a Topa Jesu in ah, hia Lazarus maw, amau misite pen puan kangte amau han a tun siset ci leh, tua lai-a maw amau tun e. Tua ciang hih a puan kangte pen lakhiasak un ci in ah amau a puante suakhiasak in ah, tua ciang a Lazarus hong thawh ciang a pen Mary le Martha nuam lua, aw Topa ci amau kihak, amau Topa Jesu khong kawi gawp in ah, Topa aw, nuam lua ung ei ci in ah amau nuam lua uh ciang a a khitui kho luang in ah bang kap gawp uh e, nuam lua. Ei hi leng zong nuam ding mate. I sanggam khat a sisa pen Topa Jesu in hong thosak mawk le nuam mahmah ding mate. Tua mah bang a amah zong maw, Mary le Martha zong nuam mahmah hi ci. Tuni i tangthu gen ding pen tua teng hi in ah, hih tangthu ah maw, Mary le Martha in ah amau thu ngen mate, Pasian Topa Jesu kiangah a va koh ciang a Topa Jesu pen pai pah maw, pai pah lo? Pai pah lo. Tua dan mah in ah ci maw, tuni hih tengah Rutdimte Lianpite zong Pasian kiangah en thu khawng i nget ciang, i deih khat peuhpeuh i nget ciang a Pasian in ah hong pia pah lo thei e maw. Ahi hang en pen Pasian um in ah muang peuh le hang, Topa Jesu in ah Mary le Martha te kiangah um in, tua hi leh Pasian i vangliatna mu ding ci maw. En Pasian kiang um ding, Pasian kiangah thu ngen le hang Pasian in ah pen ei a dingah a sia hong gelsak ngei lo, ei a dingin ah a hoih bekbek hong gelsak den Topa Pasian hi ci. Tua tuni i tangthu gen ding tua teng maw. Tu-in ah papa kiang panin ah dotna, papa in dotna hong nei ding hi. Khai le dotna dong pah ni. Nambat khatna, Bethany khua ah unau omte unau bangzah pha uh hiam ci? Two. Lianpi bangzah? Two. Siam lua. Two. Aw, dotna nihna, Topa Jesu kiangah Lazarus damloh thute hong kikoh ciang Topa Jesu pai pah hiam, pai pah lo hiam? Pai pah maw, pai pah lo? Pai pah lo. Pai pah lo. Siam lua. Tua le Topa Jesu thuhilhna in ah ni bangzah tam lai ta, ni khat maw, ni nih maw, ni thum? A thuhilhna in ah ni bangzah tam lai? Khat maw, nih maw? Nih. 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 Siam lua, siam lua. Ni nih, ni nih tam lai hi. Ni nih tam lai hi. Tua khit teh amah Topa Jesu hong pai tak ciang Lazarus pen na si khin ta, zong na kivui khin ta. Ahi hang Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, na up uh leh Pasian vangliatna na mu ding uh hi ci-in a han na paipih hi ci. Tua paipih tak ciang Topa Jesu, Lazarus a sih zawh pen ni bangzah pha ta hiam? Four. bang pha khin ta hi ci. Bangzah cia lelen? Four. Four. Ni li maw. Ni li pha khin ta hi ci. Tua hi in ah, ahi hang Topa Jesu sihna pan thokiksak maw. I Topa Pasian pen sihna pan a thokiksak, amah ngiat zong a thokik hi in ah, tua Topa i upna ah le mate, ama a dih i piang thei lo khat pek om lo hi. I kisapna khempeuh hong sik thei Pasian hi. Ei in i tel lohte nangawn dongah aman eite adingin a hoih pen hong gelsak, hong bawlsak Pasian hi ci. Tua teng gen nuam hang ei. Tangthu a ngai khempeuh Topa in thupha hong pia ciat ta hen. Amen.